tardidi tu bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamatian na do hita tardidi, atong nang tartanom do hita rap do ibana, marhite-hite paddidioni tu bagasan hamatean, asamar parange kita di bagasan ngolu na baru, songon Kristus nang hegesian akan amate, hinorhon ni hasangapon ni amana, ayanggo nunga sakabo na hita, doho ibana di narap matei hita rap dohot ibanai suang songoni mahita nang taringot tu hahihiun. Amin. Mared dehita 24 ayat sada. Gorgamatu roham aleaka ama parsinuat tunas, uhirhom matu todim aleaka ina parsinuat beu, pakilalahom ma ale siadosan parpangerudok natugos, ida matu hatai si raja ibot, nung ngagatung ibana di silangi, bege masih maribun, nung ngadipangiar Yesus suarana, tangihom masih bijaon, nung ngamar suara nagogo ibana madok, Eloi Eloi lama sabaktane, ale debataku boasa tung tadikonom wow, debata ditadikon, nung nga ditadikon colma ibana, nung nga ditadikon akasisianna, gari mataniarin nung nga naing manilu manadikon ibana, idahamu majol mai ninna silatus nasangapi beha iyaho tadikonom mudoi dohonot tama patut maatong parmudar honokku natinaon nitu haki asamar pakorhoni dingoluki alani i hupauduk namasi majujukku hupatuki mapanailikku hupahusor-husor manatinaon ni Jesusi anggiat jupangan tua au, anggiat dapotan ngolu au, sian si aginon nitu haki, asa hisartod diku, siala par silungun nonnai, dang terbahen, somar sinunuton au ganupari, di siulu balangarion, molo hupaheba-heba ngoluku, dohot sileapon nitu haki, amang, bigema, tardok hirana tulu hata do namakakam partinaonan nitu hatta rudi hamamatenai songon batu mardalihan naso tarsirang patut mata peopi makuling maho Tuhan sian silang mi mananginangi do hami nadangolon nahudul pual-pualon natidang pangaleleon ala ni dosai iya sitolu hata naginwaran odeng akka managabe hata mutiha ni sitaonon ni tuhatay na parjulo gabbata hata heber doi na madok paterbatu na nilapis dohop marmer
habangsa paruhuman na jinuguhan ni Silatus lahum addabuuhum tu Jesusi ninna si Johannes pasada maroham mangihut-ihut tu hatta sa leleng di paruhumani i mananang swarahonon ni gabbataon payuti-ihut masude hata licing-licing doho rehe-rehe ng tijur penamasa di gabbataon dua pia dolorosa tutu hata latin doon namadok dalan sitaonon lapang haberniton manang di hata adung didok maon padang harorobur i madalan na binolus nito hatta mamuk kadung apetu takkuhuk manang tu situ malhan itu hatay hau pinarsilang nadokdoki tu si takingon ni rajatay sahat tu hapapajalna payhuti hu manamasa disi asalampal tak holong ni rohan itu hatay tolu Golgata narodo hatay siyan hata Golgolet di hata Heber manang didok Gulguta di hata Aram madok partakurahan inganan hapa jalan nitu hatay disi matu hatay paujukon ulaon pakok koponay payutihu manamasa disi anggiat lam gomal turoham hase saan ni dosa na pinatupanay maredde kita pituglo na may 2 ikot sa ibana ingotoku ujuna terpajali Tuhan binar silang inatukon say mamar budar nai ay humako aditano asna asa lohotau muse umana ay itatap doaon ihanon nalungasu ida manunga di bawah betu hatay siyan porlak Getsemane jala di pasahat tu tangan niyak kapanguhum nunga sahat ibadah tu Gabbata ima paterbatu paruhuman ni Silatusi pulut nai rohana majakot tu hatay naung tinali jala tinogo ni situan ni malim rab dohot situan ni bangsoy marhite torop halak akan marpodang jala marlobut-lobut aha masodohonon ni tu hatay hirana do panamud dohamu hehe marpodang jala marlobu-lobu manakum ahu nunga di pareso si Hannas si Kayapas pedang olo hatinggalan di patolo do Jesus debatasi parngolui pola diribakon ibana pahianna ala ni rimasna tu Jesusi ditijuri na sida do bohina na deba manopuk jala na deba nari mangalicingi si boto surat dohot na toropipe paururu Jesusi ahau pam diroham ale panguhum molo degion nitu hakipat tarbatum namar lapis-lapisi songon namar tata supik ko paidaida tu haki na tinogu tu jolomi dia maulim molo polay ko jong-jong tu haki di jolo malelatus Silatus na holongat di pangkat na mabiyar mida kesar jalan atagi mabuat rohani na toropi buasa palawasom musituan ni malim dohot na toropi mangiyar suara nabe martuhason na sotuhas tu Jesus na balik bangso do Tuhani na debanari musemadok na dioray Jesus do mangaleho guguat tu kesar adong musemadok na di do Jesus do ibana raja jala si pangguturi do ibana marhite pangajarion na dang boy be pahohomommu
sude pamangan niya kapanuhasi na sumalinon. Ali Tuhan, buasa mapola palwasom mo besilatus na bisuki, marsuru tuhaki, asa dibuat tu na hinosoman ni rohanay, ima si Herodes parjahati. Holan ala dibege hodo latus, nasian Galilea Jesus ki, mangajari, hape gabi pitor tarigo roham tu si Herodes, na hinosomami, na topet romar dalat tu Jerusalem, nariburi. Damar salisi dohamuna sa laonon, Tuhan imadong Jesusi, ale latus, asa adong pasuru-suruan mo mabuat rohani si Herodisi, buasa, idama, nung adiparekelekeli si Herodes Tuhani, ay lasitutudo rohana, ay nung nga na niya lileng na yung idon na Jesus, jala idon na niyan, tadda si patupon na, songon na binigay na sa ilaon na gudang-gudang do disukuton si Herodesi, hape na pasob butagas na do, ala ni idaw bayan na so dialu si Jesus, iba na nanggo sa kababa. Las roham ali Herodes, macalo haroro ni Jesus na tinalii, ala ni ahado, ala ni ribur ni Jerusalemido, ala ni ahado, pabuwa ma, ala naing berengom mudo, tanda si patupon na, ala naong dibege hodo baritana, idamay, amang dangol nay, ikop paluom mumahape Herodes, tuhaki puas pais, pahay pahulu, paulaulom mo ibana, songon na di pasangap po, hape na mga lehay, na mga rehey doho, di paulaulaho mga lehon abit na uli, hape na pauluruhon doho. Amang dangolay, pocot so na bulon, sukot so na gijang tuhaki di ko Herodes. Tuaha peso tapil, tudia peso laku, hapola, alitonom mo abit na aragay, nabotari, tuhaki, dang na mga lehay hodisi, inang, idama, nung nga dipacatar si Herodes tuhaki rapdohot sorida dunay, songon raja bolon mulak tu silatus parsipitu lilii, songoni mahapedi baik kuali Herodes, asalo kang hosom nang lilingi tu silatus. O latus, wabahin mauhum na sitong tutuhaki, pola mapabekuhom muna tigori, siyani seho marsiajar alilatus, pasobom musala na somar pipoti, tung barani pulo maroham manugu Jesus ki, huhut mga licingisa, dang digerekho, ala, alilatus, pabahin ni soldadui, idama, nunga didadani na sida susang duri, jala di paula di partupalhon tu Jesus ki, baju dak dapi pedia litod do tu daging na, dahinagok ni pangalehayo doi, o latus, tailihon ma, danung ngaro o puapi parsinod bolomi, nung ngadonok pardihutami, idama, nung satu paterbatu paruhumami tunggane borum, si Claudia Procula, nasaibu si saon di lambung mi, dari husip podo tuho, didok, sotung dihahua ho halak partigori, ay macay susah si tutudo au na morngin, ala ibana, ninna do, buasa paula sobegiom mui latus, tarhonado pe, di paluhuto akasituan ni malim, rodi natoropi, tarhonado pe marsijuguhon, nung adidokonian nasitong, ay di parahato potodo, pola rodi toluhali madok, dangadong dapot ahu sala ni halakon, diulaki kom se madok, dangadong parulon na mabayan iba na marutak kosa, salpui, dang sobbu do peroham, gabi di dokho mamuse, ayahado najat di bayan halakon, dang cupang au di ibana, na tau gabi marutak kosa, o latus, dang barani ho makatidakon na sitong, matanggak mida rupa ho, tahutan mida bohi, pirni rohami,
paluason akka suara namar surak-suraki, ida manung ngaro manosa-nosa akka natoropi, natua-tua doh akka naposope, bege suarai oruk nai, garis suara di sitengar di banua, dang pola songoni, ronggur nama-nama ni ala, HP suara ni akka jolma doi, tangi homma, dadi dokdo, parsilakon ma, padao ma pusa ma, sobu matong roham alilatus, mabua aik mamuri tangammu, ala naso, tarbegi hobe surak-surak ni natoropi, ailam gadda do gaorna, anggo hurang do pediho, alilatus aik laho mamuri tangammi, bidang dope laut doho tao ingananna diri puho ias hosian namasai binahen ni aiki dangol nai porsuk ngai agan pedi uci ho alilatus madok lias doa usian mudar nion hamudo nasari disi anggo dinatoropi murado alusan nai dadi dokdo marsapata Tuhami dohot wakena kondami mamudar niing. Nung humitir iba managam ahama puas ulaning. Sian pamangami alilatus. Amang ondo hape. Buak kamu maibana. Parsilak ko kamu ma. Aidang cupang ahu salana. Pulut maroham alilatus. Paborhatot tuhakitu silangi. Nung dilicingi ho ibana. Hape licing-licing mangocar. Jalapata ruhot tu silangido di bahekoi nangpe sojupako salana. Buasama so diaturehon roham. Sonanggo diabu resok koma mereng soldadu naro manahopi tu haki. Porsuk nai idama nunga dilicingi tu haku naso olo mangaloi. Pamanak matang gurung ni si mardor pinai. Nunga tung merlilit-lilit bogas ni sabot-sabot nai. Licing-licing namar palaiti nungahona sabot-sabot namar mata huli-huli martangguruk kulik-kulingi nunga marsasak dilibasot tutang gurung nito haki ida manunga mabugang beo manusia na disiulu balang dapatut do eddehonommu bugang sada tanggurungmu mareddehi tawal kusada ayat 7. Paula sodida hodo tu haki nunga dilasahi tajom-tajom na isuga ni susang duri amang ima hape gabe tu pal muale tu haku amang dangol nai tung tolong sanggar damar baru tu ima gabe tu kokmu nunga disoro tolongi nunga dilasakon tu susang duri na disimajujung nai adangol nai nunga manirisihi jala manetehi songon aik na sian jenggar mudar sian si majujung ni tuhaki pare soma nunga marhipal-hipal besi manarup nai ay marbirsahad do tu si mudar nai patut mahape die dehon akana porsiai susang duri ditupalhon pangicaki itu ho jala tolong dilibas tu ulum pasiakko Idi tau toko tuhaku
ala ni hajujuk katu, ala ni hupuji hotung maribu halido. O latus, o situani malim, tumagom madihosi Barabbas, si partodosi, si bunuh colma, pangguturii, anggotusi songon nadidokhodo, muli madamang, topok majabum dinanidokmu, tagonan si Barabbas di palua. Pardosa na sumalini di hasi holiho, hape anggo Jesus na somarpipoti, iko soro ommu, jala tijurammu, iko nicahammu, iko leaammu, iko pasiasiakommu, ahatagawamon rugi male di bahit Jesus ki. Daholan laba doho pasu-pasu donaro siat tuhaki, gia hakko dinatama, ali situ ani malim. Oh Jesus, tudi yatagam mabaor sude mudarmi anggotung tusung edo damagopo mai nung ngasap mudar si macucung nitu haki ahama bahenok kumangapusi tung pinapungo pesadok sapu tangan ni manusia dang tuk beanggo mangapusi rohaku roham namana boy mangapusi sila motokku namana tuk makoisi nung ngamar sapu-sapu mudar si manaruk nitu haki alani patut do ikon eddehonommu o ulu nasab mudar pitu lalu ayat sada. O ulu nasab mudar matung pasobu-sobom mudo pesol dadui nunga loja nunga mahiu tu haki alai pulu dorohamale soldadu palalu hotangamu nagitali tu salop ni tu haki ahamang kiti rohamu bain ikop pastaponommu si mangarudok ni tu haki naso adong doha bidingan ni tangammi pasobutaga sotu tu haki naso ramang aloi nasongon biru-biru nasai hohom maradopon si gustingi ibana. O Jesus biru-biru ni debata laho maho. O Jesus di parsipal peho say manaon-naon doho dang manang makuling pamangammu. Songon biru-biru doho na tinogu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gustingi ibana tung naso dibuha hodo pamangammu dada naso tarbahek ko niat tutupa diri lobi sia 12 loksa suru-suruan lahomado pang akka pangguturi alai manaon doho. O Jesus biru-biru ni debata borhat maho. O Jesus nama morsan dosa ni hajol mauni laho maho patut matutu didok akan aporseai nalaudo biru-biru ima morsan akka dosa dinasa hajol mauni dibenget ni rohana diporsad dosa hitai dilehod do dirinai tutangan ni pamunu ditaoni do naberniti rodi natos hosanai didok naing porsanokku.
O alitodiku patakas mananiay nito haki pareso maluhut na sa mudar do daging nay say hirhodo nay modar sude daging na gabbata na so olo doho na tijur bahin na pabaliom mo tijur ni natoropi tubohin itu haki pamanat mapamangan ni soldadui so di boto be manang tu dia bahinon na tijur na nialap ni dosana siala si talbeod nai ida man nung nga di pahure sialap ikaw nai songon na mabebeati di pabursik kom may ijur na itu bohin itu haki bohin na labok malilung bohin na basari so hiamar halikingi ala ni namuruk sayel doy hape ida ma nuaing nunga sabti jurbay bohin na minari so cupang harukut nilate doho hosom disi gari tu siseanna so hiapola salpu hatani gariada tahe say lamod do bohina rodi na laho mamuri pat nasida ujui anggon waing nunga marlangani jala sabti jurdo paputus maroham mangedehon obohi parsinodang 70 ayat 2. Obohi parsinodang nasangat situtu beasa tumarlangan sabijur urungun tung ahama alana umay nomur mata nami toblosonang na dinalautos hosa. Via dolorosa nunganiri pumotok manamasay o Jesus dang tinagam ikom marudut be anggo marnida hinadangol ni nani Aimi hape bereng mao manisia nunga disoro jala ditogu Jesus isongon biru-biru na tinogu tu pamotongan kuhu maneteki mudarnai Via dolorosa lapang haberniton padang harorobur nunga modar daging nitu haki hape pamanat ma buasa tung pasobuo mudo petu haki mamorsan silang ngai tiang nabalga naung pisabun ni hape nuaing ikon ape may tutakuhu nitu haki naso marnangonibe nunga mahiu di pasipal-sipal somalomang guit beidam alay tung uddo do manuhuk silangi bereng ma nunga borha idut ni soldadu ni halak rom nunga dieja hodana na tuati ihud do tu siak ka soldadu marlotom-lotom patnai sian las ni rohana sida berap doho akka sijatana pe hape adong madeba musay di pudian ni namaniyo papantulis panuratan ni sala ni nahona uhumi pajenek ma jahama didok disi Jesus Nazarenus Rex Yudayorum manang dipapedek Indri lapatan na Jesus nasian Nazaret Raja ni Yahudi ikut mamusetusi Jesus nama morsan silangi niudurhon ni akan na torop doho akasarok kanan nari soridadu adang hapalang be surat-surat ni situa ni malimi
Rap doho situan ina toropi doho akasiboto surat pe. Ainung nga disuhung be Jesus ki. Danga dong be alo-alo nasida di rohana. Hape nung nga mulai akahitir si mga rudop nito haki. Nung nga daol-daol si mangido na maniop silangi. Nung nga marjogal si manarup nay. Nung nga teluk-teluk pe si majojat nay. Idama. Nung nga naing tukap ibana. Nung nga sosat tu haki tu jolo. Diocar silang nay naborati. Hape marpalay dope muse. Sabo-sabo na marsuga-suga tu daging nay. Madok asa hicat. Alay daktar harbahen. Be. Dang marnangob be. Dang tarpaidaidak kay naina. Buru-buru parbarita. Namang ihutod Jesus ibe namasay. Gabi maraburam may lunasida betu matangis mga dungi itu haki. Hape ruar dope panurirangot siya simakudap nito haki. Madok unang au tatangis siya muale borus Jerusalem. Dirimu ma doh anak kemuna ma. Dada dirina di sarihon jumolo. Alay na toropido na rumikot anggoy bana. Di patutoru jala gabi panguloy pay mamate, pola tung mate tarsilang. Dia madalan nin narohan ni soldadui, anggo silang iikosahat do tu Golgata, tuani madisisi Simon halak dagang pangarato nasian kirenei, dohok paksa, gabi bana madigogoy na sida mabuas silangi, idaw songon nasi roham di Jesus kiale soridadu. Hape dada na marasi ni roha ho hape alaya satung ikosat do Jesus kitu partakurahani di dok roham asatung haru di parsilakon nanget tua manasida sian dolok sion nakok mamuser turobean ni partakurahani nung amadok sahat nuaing idama nung ngasirungun sude akan atoropi asa haru di ida nasida be di pajalhon tu haki. Tulu Golgata. Nung nga di pajongjong silang ni Tuhani. Golgata, Gulgolet, Gulguta. Lapatanna partakurahan. Agan piadong dua nari na tarsilangi. Ima akaparjahat di Golgataon dang adong lahorohani halak pay noddur tusi ay pangalahon ng somaldo si songoni alayanggo tu silang nito hatay silang nasohyamasa do pay halong nga bolod doy anak ni debata tarsilang o Golgata Golgata buasa magabi partakurahak ko iya tung siar rupampe tarida donian ay madabu tulpang tu gabbo mardomu do rupa tu pangalaho iya rupam da mardomu do tu pangalahom garyada tahe tardok do madabu gorga tu gabbo mardomu do goar tu pangalaho goar mu pe Golgata lapatan na partakurahan amat agama nu bay songoni goarmi adong namadok hodonin na naman nabunihon takura ni si Adam na parjoloy hape balas homusema naing manabunihon ng takura ni si Adam na paduahoni pulut roham naing manabunihon takura ni tuhaki buasa mapasob bom musoldadui marhubas mabuat toko na doh labang na nagadjangi amang idama ditinggal hodope tarhonado pe tahe nadeba mabuat tua anggur na marsaur pugu amang dagabe songon ubat si pamate pakilalamay asa udang di ay tuhaki di rohana na berniti alay diri puhoma ale jalon ni tuhaki anggur si palecemmi dari bereko ditulak do si lehon-lehon ay dung didai dang di jalo ibana jala dang olo ibana manginum o ale manisia ni siulu balangari
tung tua anggur na marsorpo gumape si lehon-lehon tu Jesus na mamorsad dosami hiang goau ikon hulului maaik sorbajati laho pasobbu uas ni tu hakki nuaing palaluam mo matangam mo nagirgir manokko hiale soldadu ay sadia huro di jaloho upam manokkok kol labang mi mua sama pasobom musim majojakna narigas mangalakal laho marjamitai nuaing ditabat amang ida manung nga dibuat labang nagajangi tung sohitir do tangami ale soldadu madiot labang na songoni gajang nunga di padonok ho tutangan nitu hakki ida manunga diatuk bedohot tokok na tu silangi o Jesus si mangidom na say mamasum-masui ikol labang umay amang nunga marlajak mudari sian si mangidonay maniris dohot sian si majojak nay dangol nay bernit nay porsu nay dang naholak kacibay alay nung atung mga rota ninuaing tama mataok kuhon di bagasan rohata di natay dehon tung tangamu doho pakmu 21 ayat 5 tunako na mata ni hari ida manunga pukul siya manugod na nunga jongjong besilang nito hakki nunga gatung Jesus anak ni debata dihaw pinarsilang sukot tu langit soda isbe tu tano nunga dito nga to nga ibana saut may bana nuaing gabe si padomu jolma nadirura partangisanon dohot debata mata parholong nga di surgo hasonangani hapei hudope musedua nari parjahati tarsilang makkaliang isa ida maribur nayak kapay noduri akka situan ni malim dohot si boto surat situan ni natoropirap mangupirupir ulu nabe hukut madok akka hata nabe laho paururuhon Jesus madok peho na mga lohai bagas joroi jalan apa jongjok koso di bagasat toluari palua dirim jalan bijur mahosian hau pinarsilangi nang dunggaung tu hakki alesi tuani malim dang sobu do peroham puasa sai baba ammu dope sai pabebeatammu dope huhum madok palua dirim molo natutuho anak ni debata mijur hosian hau pinarsilangi akka soldadu ipe dohot do paururuhon ibana dibuat do abid ni Tuhani dibagi-bagi mai didabu do petodung tu sappe-sappe o pak do saldui soldadui badi paro pak ma abidna alai tading masappe-sappe na kituna do goarna todung madi bahil lahu marbagi-bagi dada alani malim martodungi ali soldadu dada alani paretani idduki alai tung napasauton lomo ni rohani debatadoi aina tarsurat do dibagi do abidna todung do dibahen taringot tu sappe-sappe na garidongan na tarsilangi tahe parjahat na sumalini dohot na mga lehay ibadah
asa nunga tung sange sude horong manipal ho hicak hicak tu ibana alai sakab babahata pe dang dibuha pamanganna di paula so di begedo suara ni natoropi totong do hata holong haruar siap pamanganna tuani madisiho ale parjahat na sadanari ay muba doroham siala ni silang ni tu hakki tuani maho mamicang donghammu parjahati tabu do hatam madok dang dihabiari hode bata atik perap hona ugum hita o Jesus ingot ahu dung sahat ho tu harajaumi nian anggoro hamadok damangot tahi mabugang nai hape anggo tuhani tung tenang domar suara sia silang mi ido halu oki tay dehon waluplonom ayat 5. Silang abadiai hodolom bolomuke molopuas sodoke dinasoda bohalhe disudesi tononi bagaimana nga magkuling Jesus oddo hatana siya silangi ale amang marpamuati maroham mida nasida ay dang diboto nasida na binahen nasiday dang dao de batasian ibana songot pakatayon ni napado-pado buki do suara ni Jesus di dogma ale amang marpamuati maroham dana haruar siya mata mual holong ni roha doi ise manatuk madok songoni halak na mga lasaki ibana na manilak ko ni diod-dihod do pejala di paramoton out songoni Tuhan nung nga dohonokku ale amang say luluham mapabanan na sida itu ako dohonokku ma ale de bataku parbadahum ma badakku hape anggotung ho gok holong do ha holongon na badia siya Tuhan Yesusi say songgopi say bongoti roha dohot totiki ay dang diboto na sida na binahen na siday binian na so diboto situa ni malimi alay di pauda so diboto bedo hape agan pesongoni dang namarnamot to holong ni roha ni Tuhan Jesus ay bidang petao ubidang doholong nay bagas pelaut bagas do holong na tibo pelangit tumibo do holong nai situtudo hatakotu ho sadarion do ho rap dohot au di paradiso tu parjahat na dia siamun na idonian hataon alai tu ho dohot tu au do deba pangonaina dahata si pangalaboh hitod di doi out da tuau dohonok kuma side ang pangulaw may lapatan na pangalapan ho sa loja siya dia matagamo boy puas hata si songoni holan siyan matamual haluaw ni doi dang olo machohom mual haluaw ni mamaorhon pasu-pasu tunapaubahon rohana agan peditanoon tarbege suara alai anggo isina nunga di paradiso ido bae didok sadarion doho rap dohot au di paradiso agan pedihau silang ido pe gaung-gaung ale parjahat alay ala di paubahoroham ala ni inunga tubuhaum di paradiso ni debata sonang naiho dapatut may dehonom munian sonang di lambung Jesus sonang narotusi unang behoma biar lao madapot toni totong di jogon Jesus say Roma ho tuaw tadikon hahulomon jala haposi
au. Di mainang anak mi, di mainang mi. Dang dipalikang inang na si Maria iya tong tapu ni pusu-pusuna naung gatung di silangi di pamanat Jesus doi di dogma di mainang anak mi. Dajamita parsaoran na rocking doi asa marpartalian hasa daun ganup na porsea di ibana nirahut ni silangi nung ngamad daw cong-cong akka naman hadda Jesusi songoni musenang akka paropuan na mangihuton ibana siyan Galilea beha matahe dada tiala roha ay gari si Petrus pe pola do di pabuburahod diri na pabuan na soditad da Jesusi masih haison api siyan gurung-gurung dado nin narohanabi alay anggo si Maria inanay rado paribanna do si Maria ni si Cleopas do si Maria Magdalena jong-jong do di labung ni Jesus na disilangi dang tarpabereng-bereng Jesus beina pangituwi songoni musenang inana si Maria dang tarpaidaida be anak sinua beunai disidi libason soldadui lasak-lasak nai tu Jesus disido songon na ditutupon ulos na itu si majujung na unang dipaidaidai holat disidi pauduk dipadonok soldadu itu Jesus anak nai nung ngamarlobo tarotok namadok matagamo nanaing bahinon na wado pemarohaminang out adong anakmu na songon saga di panabian lahone tutoron di situ mandok daikon maheu paiday dahosa dang tarurupi si Maria be holan ilunay nama di poro pola hira nama hiyang parililuan na mamereng ima Jesus gabe marsuara madok di ma inang anak mi pos maroham pir matodim mau wasau di jolo nion di lehot donian sinumon alai dang di jalo hape nuaing nunga di pangido dasaut dosongon na tarsurat di padan narobi taringot tu ibana dinanidok ni parpesalmani merus do gogokku songon ngar-ngar jala lohot do dilaku di langit-langit ni pamangaku jala tu orbuk ni hamatean di papudum hoau Jesus mual hanguluan ni boru Samariai nuaing gabi mauas songon na dipurun di hilala mamiltak mamatani hari mangotahi mabugangi lam sidung mamudarna mardurusan sian bugangi modar madihilala songon nasuko na madihilala sialap ikaw nay ala ni mohop na gabi di jauhon Jesus ma mauhasaw asa saut do sobu uwas iya mauwas pe Jesusi dang pola bedohot au musema jauhon di ujung nilakaku mauwas au tutu godang do nahuawason di portibi na mangilason alay nuaing nung agabe sobu masudenay ala naong di porsan Jesus di silang nai kukut madok mauwas au Eloi Eloi lama sabachthani ale debataku bohasa tung tadi konom wow nung songon halak-halak na terpucung songot tadiang nahapuloan Jesus di silangi di bereng humaliang holan ibana naman na pucung dihawi tu dia ho ale akas sisean na serap do ibana na selaon nai nunga tu dia ho ale Petrus dadi do kodo na sotupa tadi konom ibana nunga tu dia ho ale Lazarus nunga tu dia ho ale akana bosur siala roti si saotik na sian Jesus ki tu dia ho ale manusia di ida matu gijang songon na dipatait debatabo hina dungi manganggup badar maibana anggup badar na badia doon maddok Eloi Eloi lama sabachthani ale debataku
buasa tung tadi konom wow, dada nama murai, dada nama dele manang manuhasi, Yesus dianggu naon, asa tung palta do tahilala, bagas ni pakkaholong ini debata di pakkokop na idihita, ay songoni ma berni ni sitaw no ni, ala ni dosata, ala ni i, akadoddo maho aleto dikku, akahitir maho bege anggu badar nabadiai, ay ho hiaddo tama mangangguk koni, ala ni hajahatonmu, hape nunga di jolwani anak ni debata, anak ni jolmai mangangguk kosa, ale amang tu bagasan tangammu mahu pasahat todikku. Yesus naburcuma ramai, Yesus anak si Pangoloi, dangdong makalupahon amana na di surgoy, siyan mula ni ulaon na saro di ujung ni ngoluna, saitong dongolu na marpadapotan tu debata amay, nuaing pe, dang tuhamatiani diodot totodina, dang lupay ba na pasahaton artanaw marga itu amana, di pagonggopod do tu amana na di surgoy todinay, di dogma, ale amang, tu bagasat tangammu mahu pasahat todiku, o hamuhurian ni halak Kristen na badia, nunga di joloani anak, ni debata suara majuhon, asa di ngotho, pagonggop pengolum, dohotodim, tutangan ni amata na di surgoi, sitong do, molo taparhatopot, marhite, edeni akka na porseai, adong doama na di surgoi, tulu elu tulu. Adong doa mana di surgoi, Tuhan Jehovah de batatai, hijau nalau dua mana di marujung, ahado na marujung, nunga marujung akaw laon dohop para loan nay, nunga marujung nang silang nay, nunga marujung sitaunon nay, adorang so di paudu dope si majujung nay, nunga mulai madele matani hari imar sinodang, gabe makolom masadok tanoon, dang tarpayda-ida matani hari ibe tu hakki nagatungi, songon na maila matani hari imar nida bogini, nasay mar sinodang nasay laon, disonggat sinodang ni asini roha ni Jesus ido, sinodang ni matani hari i, ujung na gabe di pahohom matani hari i madirina. Molo adong siak kamu ali jolma manusia parhapistaran portibi namado gerhana mataniari dowi uji ma paresohon tutikina manang na tongon doi jepek do alus tu simadok dang molo adong do pesiak ko ale portibi namangilas madok timus ni dolot nama rapi nama pulta doi tangihon mapadok ni parpet debisuk nama dok dang
atong ahadoi makolom matani ari gabe makolom masadok tanoon gabe songon na alang sotarida na matuhani di silangi ale matani ari buasa somakido beho tagamon nang ditatapodo na somakido be si malolong nito haki nung nga mamirong humaliang di sima di pagogo di pangiar Jesus suarana madok nung nga marujung jadi tosma hosana. Jongjong bahita sa lugod na pwede homa pwede ta nomor 225 oparto na tersurat di layar Jesus ki Tuhan ki si paluang Hudul wahita. Nung nga tososa ni Jesusi, nung nga marujung bedibahin ho ali Tuhan, alay idama, nung nga laos godang nang cumulo borhat, mangihutok ko, siyan bagas ni hala Kristen di Portibion, siyan ruas ni Huriaupe, nung nga torob na laho madapotok ko, beha, nung ngarap ho ale haholongan dohot Jesus mi, nang cumulo borhat siyak ko, ahado labak siyan hamamatemi, ale Jesus ki, ahamaupaku siyan padang haro burami ale Tuhaku, ingot ari hamamatem, ninna akana porsea na parjoloy, pasolhot mahamamatem amang, inang, tuhamamate ni Jesusi, iya hamamatem ale Jesus, gabe hamamate ni hamate aku doi hape, iya hamamatem ale Jesus, gabe pitu hamasuhaku doi tu surgo, hasonangani, ay marhiteiro di parade hoinganan na sonangi, yang golet nani,
letnan ni soldado na majaga pamajalani, gabe dipuji do debata, ninna do, tutudo halakon natigoroha. Jadi sude natoropi namarluhut mainodur, masih topuk adorana bedo, marnida namasai los mulakma. Ale aka ama parsinuat tunas, ale aka ina parsinuat beu, ale aka siadosan, tagan somulak kita sian punguan na hohomon, jong mahita ditoru ni silang nitu hatta maruji-ruji, di lambung mi o Jesus ki, tung namardame rohai, mapor sol soki, lam tutiurna rohaki. Lam ganda las nang gogoki duko hutada Jesus ki. Tama makorhon las niroha do dihita hama mate ni Jesuson. Ay diukap do dihita dalat tu hagegeon sian hama mateta dohot sian hinabor ni nang cumolo moding sian hitape nuaing pe patut mahita manopu adoratabe lao mangedehon alani ijong mahita saluhut na tay dehon ma pitu pulalu ayat 3. Rap mahita madok di tangiang ali amanami na di banua kicang say pinorbadia maguarm say ro maharajon say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banua kicang lehon matuhami sadarion hanguluan siapa sesa madusa nami songop panesana di dosa nidongan namardusa Tuhan unakan itu ay hodo na puna rajao dohot hagugu rodi hasangapon sa liling-liling didongani asini roha talup ni roha dohot dame sian debata mata dohot sian Jesus Kristus anak ni amai mahamu marhite-hite hasitongan dohot haholongon amen amen. Amin. Amin. Horas madihita saluhutna